Ытыктабыллаах Хака дьоно, эһигини барыгытын бу хүббэ хэттис балаҕан хүббэтис күнүнэн ититик эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Бу күн 31 сыл ынараа түгэр оччотооҕу үрдүк эһэбит Хака сирин, Хака Республикатын государственнай суверенитетин туһунан декларация ылбыта. Бу декларация биһиги омукка, биһиги республикабытыгар сүрдээх улахан политическай даҕаны, академическай даҕаны оруоллааҕын бары сөпкө өйдүөхтээхпит. Бу күнтэн ыла хаха эрэ бэйэтин судаарыстыбатын билинэн уонна бэйэбит бас билиилээх буолуохтаахпыт. Бу Россия судаарыстыбатын Советский Союз оччотооҕу тэҥ бырааптаах гражданнара буолабыт диэн бигэргэппитэ. Ону тэрийбит киининэн буолар биһиги бастакы президеммит оччотооҕу Үрдүкү Сэбиэт председателэ Михаил Ильич Николаев. Киниэхэ эмиэ тус махтабылын тиэрдиэхтээхпит. Ол кэнниттэн хайыһах 31 сыл ааста. Онтон иккис президеммит Штыров Вячеслав Анатольевич, онтон үһүс президеммит кэнники Ил Дархан буолбут Егор Афанасьевич Борисов, билиҥҥи салайааччыбыт Ил Дархаммыт Айсен Николаев эмиэ дьоһуннаахтык үлэлии-хамныы сылдьар диэн этиэххэ наада. Уонна бу күҥҥэ Айсен Сергеевич Николаев тула түмсүөххэ, кинини өйүөххэ уонна оччотооҕу ити декларацияны ылыммыт туох баар депутаттарга, билиҥҥи аксакалларга барыларыгар эҕэрдэбин эмиэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу күнтэн ыла Саха сирин сайдыыта отой туспа хаҥа хайысхаламмыта, бу билиҥҥи олохпутун тутуу хаҥаламмыта диэн. Этиэххэ онон буолана бу күн эмиэ хаҥаларга үрдээх ураты бэлиэтэнэр күн быһыытынан история хаалыа диэн эрэнэбин. Уонна салгыы саха сирэ хайда туруо, биһиги дойдубут син биир күүстээх, өйдөөх дьоннордооҕунан аатырыа диэн этэбин уонна саха дьоно билиҥҥи кэмҥэ кэми сөпкө өйдөөн, ыһыллыбакка-толлубакка бары бииргэ өйбүтүн холбоон, кыаҕырар туһугар токуйдаан, дойдубутун байытар туһугар үлэлээн-хамнаан түмсүөххэйиҥ. Бу бырааһынньыкка эмиэ бары тахсаммыт билиэтиэххэйиҥ уонна өссө төгүл барыгытын бу Саха билиҥҥи Саха Республикатын төрүттээбит билиҥҥи Саха хайдыытын хаҕалаабыт күнүнэн өссө төгүл барыгытын ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга Поскачин Владимир.